Back to another episode ya TVB podcast. Takulandirani nonse lero tindi muntu amene naye pano Lyton Mangochi kuti tikambirane naye kuti agenda 2063 agriculture, mining ndi achina urbanization ndi zina zotero, rule of law Malawi kuno, ndi matariffs mene zikuyendera ndi economy, inflation zina zotero kuti zikuyenda bwanji nangati ngatani. Ine ndi Nololi Pipa amene ndimakhala nthawi zina pampando kukonzera program. Lero tachita mamayi kunena kuti tindi mlendo wathu Lyton Mangochi, amene kundziwa Lyton Mangochi osasowa munthu oyipa pa chilungamo amene amafotokoza zinthu mmene zilili. Lyton Mangochi takulandira. Zikomo kwambiri. Inenso ndikukondwera kuti tsiku la lero mandipasa mpata kuti tikhale pa program ya podcast iyi kuti titambasule ziwiri zitatu kaya ndi zinayi zimene zimangenteje mu nkhani ya lero. Tikuti tindi Malawi agenda 2063 imene anthu ena akuluakulu amene akuyendetsa mu 2063 sizakhala, koma zochitika zawo zapano zimakhala zachigwirigiti. Mu agenda 2063 muli zinthu zikulu zitatu. Yes. Mapillars amene akumacha. Yeah. Pila la yoyamba ikamba za ulimi. Yeah. Pila la chiwiri ikamba za migodi. Yes. Ina ikamba zonena kuti town tipange town yabwino ndi tourism yabwino. Yes. Nkhani ya ulimi kumalawi kuno mukayona ikuyenda bwanji? Ine nkhani ya ulimi imandimvetsa chisoni kuti kumalawi kuno tili ndi vuto. Ulimi umene Mulungu anatipasa mwayi okhala ndi mazonsezi amene anzathu mayiko ena amachita kukatekera patali ndi kubwera kuno. Mukati kuona kwathu kukalonga kuti nyanja ikuchokera kukapolo Lake Malawi ikutsetsereka mpaka pa Mangochi pampondasi paja ikuzabereka river ya Shire kumapita mpaka kulowa uko Msanji. Koma ngati mwende mbali mwa madera amenewa mchigwa cha nyanjachi ndi cha Mtsinje mupeza kuti anthu amayimba nyimbo ya njala. Ndiye kumazifunsa kuti tsono akuluakuluwa akamati agenda ya 2063 chimene aonetse kuti li kusafika 2063 tikhala ndi mbiri yakale pankhani ya mavuto anjala. Ndiyo ndi chifukwa chaketu tikunena kuti nyanja yathu, mitsinje zathu timazitenga ngati ndi maluwa, decoration ya dziko lathu, osati kuti tizipangira kuthana ndi mavuto amene akuyenera kuti tisamalirezo. Pano njala ndi ikuchuluka yadzaoneni, madzi ndawo muti tikungoonongawo decoration ndikumpa kuti mayiko ina mafuna madzi aonda mchero kuti vinapedze madzi afuleshika nawo amaita kukoka mapaipi nthawi zinawo chimashini chimene chimatotsa madzi mchere, process yodula kwambiri. Koma ife Mulungu chicho sanatipasa imeneyo. 1 2 kuti munthu ulime umafuna ukhale ndi fertilizer, and fertilizer akhale pa mtengo wabwino. Ukhale ndi mbewu zoti uyike zikhale pa mtengo wabwino. Ife mmene timalamula mmene timachoka mboma 2019 fertilizer thumba linali 17,000. Lero wiki ino yokha kuyambira Monday fertilizer anali 148. Mmene tikuyankhula pano fertilizer ali pa 159. 1 week fertilizer wakwera ndi 11,000. Kodi mulimi panopa tinganene kuti angapange ulimi wa mtundu wanji kuti apindule nawo malingana ndi kutengera kuti chakuno tuzakhala kuti tifati mange ulimi wanthirira. Ulimi wanthirira ufuna fertilizer ndi ma input. Panopa muna tuzakhala kugwiza ntchito madzi amene Mulungu anatipatsa ulere. Ulimi ungapindule? Tine tsoka kunena kuti mwati inu mu 2019 fertilizer anali 17 something thumba. Yes, 50 kgs. Lero thumba lomwe lija ikugulidwa 159,000. Mtengo wa lero wa Friday like 159,000 watt thumba. Ndi pamene
agenda 2063 yofunika kuyiunikira kwambiri mwamwayi tikupita kuzisako pa 16 September kunena kuti titaso kuyesa mwayi wina chifukwa mukati mukumbuke kubwera kwa agenda 2063 ndi vision yatsogoleri andale osati nkhani yokhazikika chimene munachita pasi kapena chinachitidwa pasi ku parliament imangokhala ngati ndi podium sweet talk chikhala zimene zili serious za ulimizi ndi zinthu zochepa zimene zingapangitse kuti ulimi ukhale success. Tili ndi mwayi okuti anzathu maiko ena amakongoza matrakta, amakongoza mapampu, zimapampu zezoti za mphamvu kumpasa mulimi mmodzi umosadiwa chinthu ichi uchigwiritsa ntchito 5 years ukupereka pang'ono ndiye kuti phindu limene azipindula nalo kuchoka mmakina aja opopa madzi aja achita seto mungole yonse koma kunoko zimenezo zilipo anali masompenyadwa bingu malemu bingu uthalika mzimu wause mtendere kuti sindikufunanso anthu azilima ndi makasu ndikufuna anthu azigwiritsa ntchito matrakta kulima ndipo ndikukumbukira ndithu kuna akudula matrakta angapo amene amenera kuti anthu apatsidwe koma zinapezeka kuti anthu ambiri amene atenga matrakta amene even famu imodzi alibe angokasunga kwina kwake mpaka lero boma lidatilondoloze matrakta achalipo angosungidwa ngati chiwerengero cha chuma chawo osati chothandiza community chifukwa chikhala trakta layo ina ikugwira ntchito mu zinthu zoyenerera zimene anatengera ndiye tikudera kumeneko bwezi kupezeka ka job creation wina wake wakumudzi bwezi akupita kwa bwanawo ndikumanga tatizira kusosasosa nawo kudzera mutrakta koma ku Malawi andale akuononga zinthu chifukwa chokuti amafuna tizilambira kulambira mwina zimenezo ino MP ngati ino MP pepani ndikungofanizira chifukwa programu simundiyankhulani ngati ino MP ayi koma tiunikirane dziko pa nkhani ya ulimi tikati tichite liko kumbuyo nthawi yakamutu maprisoners sankasaukiraso chakudya ankachita empower fetereza naye makasu nawo lero ndingakupasani chitsanzo mprisoni akaida kumera zilonda tu sakusintha nutrition nyemba kulibe or even timalo toti akulima ndiwo zapano kulibe akungu asunga throughout kanti 20 years kumango asunga pamene maiko anzathu mwina chakudya cha mchipatala bwezi chikulimidwa ndi nani akalibe koma zimene zikuno kulibe timaichita sideline human capital sinamba madiya boma lili pano lilayamba kugwiza ntchito akaidi ndi azilima chimanga kwalini sinakala wako oye pacha nakala wako ndaiwa komano mito wati mapero alimati ndesi ndakabekhalili ukoti koma unakala wako nakala wako unalima kangati namba zambiri sinalime nali masiku ochepa koma nkati mukumangidwa kucha kwandipangisa kuti ndivumbule zambiri ndezambiri tikambirana mtsogolomu pankhani amene zikuyenera kukhalira pankhani ya nkhani za ndende chifukwatu anthu akunyetchera kuti diet namvaso pali interview winake anakhalamo mndendemo kwa kanthawi mpaka namanena kuti tumenelo ife tinafuna kupanga strike eno libi chakudya chakaidi sichumatani sichukumabwera tumenelo mpaka naufa
unabwera nato mzira chimanga mpana nawo za kuti chimanga kukauka mwenye ngati kuti tuone, otherwise lero tikhaja bizo ndiluka. So nkhani imene munayo ndiona inyo muli ndumbu nali kalimo muvomerezana ndi anakula amene amene kaitwe para watu. Izizi zochita kuziona ni masudi yenyanga. Ati popeza kuti ndinokonda kulambula nditafika kumalo kuti akaidi anandira more kuti pasamaro sina kule mashamba hai ana kuti iwe ni muntu ofunikira mmene wabwera kuno ndi chisomo tukuzi mwina mungu wakutumiza kuno kuweka ndio kadri kutenga kunja kokapita siku limelero kuti akudanda loti sana dimo kwana zinatendera no nyamuka ukakumana ndawo si andende ukafusa pachanga ilibe pole tinafusa abwana ndafika muno ine worako komaso ine sotandizirana utasa kale ofinyika kwali ifundo na chimanga matentiani umfasa kuteseka anana utia hii chimanga ali chinacha kwa mamawa ufoka rotarani adi chikula sadele naona kuti akaili acha kusangala kuti simfana na kupanga transfer kabena iyai anali maprocedure menachitira pakani ya milandu kuti ndikapezeka ukoti ndimepepero ndifake ndiri kuchaku ndine wape ine mzee kwa mosama fana ngasimbuende ndi belo ntumbu kugamba za kusamara dziko ngati sikupezeka wina wake woyika moyo wake panjaji ndeti dziko siliwongoka inu ngati panopa presenter wa programu hii komaso munachitika mwayi munali ku parliament mukuona mmene zikuyendera ndi mmene chisokonezo chimayendera kuti china chake cha chilungamo chibombonezeke ndiye agenda ya 2063 ngati andale watu andale ife ndipembe ife ni chipani cha TPP ndamva manifesto wao koma sina santule ndisakupempaniso kuti ndibwere pano tiya santule ndendamva manifesto achipani cholamula ichi cha Dr. Lazarus Magathi chakwera pasi pa MCP koma sana chite focus kwambiri pangani ya zaulimi I mean MCP manifesto ya MCP sakuchita tako kwambiri ngani ya chani ya ulimi ndende kumakana chiluta kodi ngatandalewa sakutenga phunziro na mmene aleperera kuyendesa dziko aikatu manifesto ya ulimi ngoti ulimi wake ukanga ndi ulimi wana sakuti munthu ukabereka mwana uzikalatira 500,000 ndi ulimiso kuteko ndamumva unaka kunena kuti akuti kamuzu ankanena kuti chuma chili munthaka akuti pano iye ayi chuma sichili munthaka ukangobereka ukuku 500 mmene ayipangira devaluation now and then drama is useless and pamene pachapo pagona ndali ilo akukuwuzani kuti mukabereka mwana banja lamu likhale kuti munachita register yezamba masintha nantha mafusa akuti pano mwe achakwera ndama lilime musali wake achakwera ngama lilime anazoera malime kumpingo andi dziko ili akumaliyendesa ngati chopereka chambani zoti dziko ili imafuna kuchita fix economy mwanzeru zaiwe weka zimenezo mwachakwera mulime ndiye ineyo kutambasula kwanga nkhani ya ulimi mu agenda 2063 zipani zimene zitenge mpando huu pa 16 ipa chifani ukayika kuti zipinjo zimene aziona anthu ndi njalayi kulephera kochita maintain ulimi kaya wantilira kaya ndi wakaso kulepherekaso chifukwa cha mitengo ya fetereza wasabusire amagarantira ekulu yakaniza
zikuyenda sizinachitikepo madako kuti fertilizer amayenera kuti mu January fertilizer wa season imeneyo muli naye kale osati April fertilizer wa season yati ngomati kodi anthu ophunzira ine chifukwa ife matitenga mbuli kodi ma university ma college munapitira kuphunzira how to destroy a country ndi masangala ndi ulaliki wa malemu Shadri Kwambi mwawose mtende akusalima kuti mbuli zimene zaononga dziko ndi mbuli zimene zapita ku sukulu exactly izi zikuoneka chifukwa mbuli zimene amatenga kuti ife mbuli osazindikira sitigwira ntchito sitigwira ndalama exactly ayi sitiyendetsa chuma cha dziko lino ayi awo amene mati mwapita ku sukulu mwakuletsa kuti awe ma PhD ndi amene aononga dziko PhD basi ozangoonongera dziko lero tikumva kuti akuita na anthu kumwapasa ma 50,000 kodi 50,000 imene iwanisabe ukula pakira fertilizer kutekwa amfumu Lundu ana yankhula chilungamo kuti bwana mwatitana kuno kusanjika kuti tidzakuoneni akutero kuyankha kwawo matipasa ma 50,000 kwache chomvesa chisoni chuli ondrama matipasa yo tumbala chimanga sikuda sikwana. And for your own information, mmene tikunena pano tumbala is excellent lili pa 80,050 kg dadumba kompano kompano takalowe ni mplanta yamo olompile mulimbi iye ni malima jamida ni Mangochi ndangu lesi na zuri kuli mano chimanga mulimanya matano akafuse 80,000 panoba close to sinafika August September October mu season ya kuyokorora hii kuyosa kumunda upitisa ngokwe koma sili chonchi nanga kukafika December January February chifika 200,000 tumbala chimanga olendo uno mwenatu tiyembekeze ndalisomene mulungu ati basi kuchoka pa 16 kuti mwina kubwera maganizo anyuwani koma kuti zipitirire izi zili pano zizi chimanga achitutikula 200,000 50 kg ndikunenesa ndikulumbira ndionese mundionesese ndikulumbira tikula 200,000 amawe yamva kwawo ndipo ndikuona ngati 16 September akuona kuchedwa chifukwa muona lero mmene mapanga interview kuti Amalawi analonjezedwa kuti azidya katatu koma pano na Amalawi akukhala njala katatu mawa masana mazuro njala inieni yomati wakunyumba kama kuimbira foni ndikumakwiye kuiona foni malemba first trade my sweetheart koma hane kumaiwa pa phone demuone chimene amachita mahanewa amakutumizira message sama ndinoti ndirama angokuza kuti hane ufa wata yes mwana zosezo zikukuza ku ngani ya ulimi power mind ya utsogolezi utsogolezi wa malilime ochoka olikira chambani muntu nthayo sei wazolowera ndipo Amalawi afingi tikamasanga atsogolezi zikhantho changa mungando chenjera kodi kumaona kuti kodi munthu uyu leader what is the record imene wapanga mbuyo mose kuti afike pano wapanga chani wagwira ntchito yanji zikhala ndi proper track record ya mtsogoleri ubwino wake ndikudwele makamo ubwino wake kwa Malawi tikamaka vota tiyenera kukumbukira achakwera nati saziwa zambiri ananena tidule oka iyo ntchito imene zanagwira ntchito kuchipiku basi iyo perekera matope ndi chalichi asa nando kuchipiku anaperekera kumatope mukapita mauchene masambanchezo kolimu zoka muna zomna kuti mukupereka anthu kuti experience alibe kuti kodi timayendetsa bwanji munthu has not built anything ndi mwampatsa Amalawi mwakomedwa mwampatsa udindo ntchito yake yenyewe imene akudziwa value ya ndalama samaidziwa wazolowera zongulani zongolandira
tingazi kusayena kuti ndanzeru oti ndi anthu a business kwadziwa andamapanga zinthu zooneka akupindulira dziko koma apa sindinamvekuti anapanga ku business ina yake chambire ine ndo a president wa nazi wa 1988 ku Mangochi anali translator interpreter wa marehemu Dr. Daniel Chef amene anakazikitsa Assemblies of God muno Malawi. Koma kayankhulidwe kawo ndi zimene zikuchitika basi sinemaziwa kuti mbuzi amakhumudwitsa sazibusa inu zoona ukagula majani zina la gari moto TX ena ma VX anene na mazingati moja kaya panopa imodzi sili 500 chakuti million kodi imene chayo itangotengedwa kuti amene akuzipereka pa ulimi tigulira maota pampu awa azipopa madzi ndi kumalima along the lake or along the river olokuti ndama mene tipa ngazoti sistemtengo afendeleza kuti anthu amene akupopa akamaliza kupopa akhaindi input ma farm input abwino kuti tipange ulimi kuti tikakolola ichichi fanga tikugula chakudya mochipa ndekuti 1 matenda sitikhala nawo 2 tikakolola ulendo yamba kapasana mphamvu azikolola ulendo ziwiri china tizikolola kuti tije china tikolola kuti chipite masipakama kuna kuti tinayesera tu kupeza mtsogoleri wa masomphenya wonga otero mzimu wawo usemumtendere marehemu Bingu wa Mtalika analowa pampando 2004 mene tikati 2005 mbiri yanjala kumala wetuna nayo ndikukumbuka anatenga chakudya kutumiza ku Haiti kutachitika zovuta ngani ya chivomezi anatenga chakudya kupeleka ku Zimbabwe anawina World Food Security Award from UN kodi atsogoleri nawo ngati tinawo apa zimene zamasirira kuti awine World Food Security Award yo yesankali muziza jaga tatu ndina ngati kuombedwa njala katatu mamawa masana mazuru mizimu anthu azimaya kumamanga mipango pamimba kuti matumbo asavute azimaya kuno akukhalira chinangwa ndipo tingayamika kuti mungaya Malawi anayikonda motani kupirira anachulusa chinangwa ndi mbata zimene atakupulumukira pano tipite ku break tikamabwera tipitiliza ndili ndi Lyton Mangochi munthu amene amayima pa chilungamo samaopa sanyengerera ali ndi belo nthumba ali mapelo awiri nthumba koma iyeyo ndi munthu oti wayima nji pa chilungamo takulandirani mu ndime yachiwiri imene tikucheza ndi Lyton Mangochi all the way from Karonga kukambirana nkhani ya ulimi mmene ukuyendera kuti nthawi imene Profesa Arthur Peter Mutharika amatuluka mboma 2019 kuti thumba la feteleza lili pa 17,500 komanso kuti thumba la chimanga lili pa 7,000 kwacha komanso amagadi amalandira salary yawo 35,000 kusonyeza kuti pa 35,000 kwacha gadi amatha kugula matumba 5 achimanga. Lero mulamuliro wolephera magadi akulandira 70 to 100,000 koma akugula thumba limodzi la chimanga pa thumba la chimanga pano lili pa 80,000. Mbali yachiwiri imene funa kukamba ndi Mangochi ndi nkhani ya za migodi
kodi mining kumalawi kunoko in terms of agenda 2063 tikuyendesa bwanji nangati ngatani nangasi anthu tukauza 2063 kutali kwambiri ulaziyembekezera momwe tauze za pano oro ndizizukulu sizuziwa tizakhalako sizuziwika nangasi njala kuli njala tukaleka kukonza kwa agriculture kuti mwina kapena kumining kuzingatheka. Ine ndikumbuka kuti time imene Professor Arthur Peter Mutharika ali mtsogoleri china chilichonsecho chinali simple kwambiri mafika kusima mpaka kumata ile agaro koma nzovuta lero lino fertilizer amene anati 4,000 enkanthu awawa ali ndikumva kuja kumene ali mmebo ali kwa mmebo pena pake kukhala Waganiza ukamaonera paka pano paneyo masipisha onasi yakumvera yokoza kuya awawa alipita pasisitendo nasi yakumvera ama ndikuisa kuti au anthu amene mafactory a fertilizer amadziwana nawo amayankhulana nawo pamatero kutupacha fertilizer pita akunena kuti 17,500 imamati 4,000 enkanthu lero fertilizer 159,000 kwacha pita lwanjalo si munthu wanga andi ndakakonda kuti azipaniwo akamapanga campaign azichita play speech ya awawa olepera ya 4,500 kuti anthu azidzimuke chifukwa omwewa ndi achinyenga pozisi amati ayi nkhani za migodi sizikuyenda bwino boma lijala Professor Arthur Peter Mutharika limapondereza ife tisaika zonse pambalambanda palibe chimene ndikuchiona chili pambalambanda lero za migodi yes palibe posema patinamva pa masamba anchezo akunena za lithium miyala ina yake yapezeka kukasiya kwawo kwa president wa ali pano kunena kuti ati isachita eni annually 650 million US dollars profit pa chaka chimodzi koma nkhani imene iyi saikamba pambalambanda pacha kodi azungu akuti azidziwe zimenezi kuti kumene kuli lithium ndi mwala winaso ndikulepera kukumbuka tikakakukula tikauona mwalawo program inayo tisapitiriza anazidziwa bwanji amene akugwirizana nawo pano ndani ndi chifukwa chani sakuzika pambalambanda kunotu ndili ndi vuto titati utsogoleri mwina ungabwere pa 16 September makamaka ndikusilira amene ndikuonera ndikumvera za manifesto ya Peter Mutharika ya TPP pena pake mkhangati akukana akufuna tsono zinthu zikhale pambalambanda ali anthu awa zikusonyeza kuti ali cholinga chozawombola Malawi zikuoneka kuti anthu amene wafanira amene alili Malawi pano akufunika apulide pamoto anthu amene angamphule pamoto ndi amene wa Professor Arthur Peter Mutharika kutengera kuti ntchito yake imene anayigwirira ngatiso chingakombera nayi Joyce pano nati tibwere kugwirizana umene achihana anene akale akuyakaya achihana ndipo tayamikire kwambiri ayino chihana kuti aonetsa moyo wabwino wonena kuti nanga tingatsogoleri opanda jera ofuna ndi kutumikira Malawi namba 1 akhale mgulu lake imene ndiye kumene kuku tikukunenaku kuti kuli maibanda kuli Professor Arthur Peter Mutharika proven leadership yes ndiye kuli ayino kishana anthu atatu omwe wawo atangoti ayiphika atipakulira zakupyala chifukwa onsewa ndi international network aindi worldwide mukakamba za fertilizazo ino kishana singani onimazoti Lyton ino kishana business awo amapangira Zimbabwe, South Africa, Botswana, Namibia amapanga supply mpaka ku Zambia ngani yake distribution fertilizer Mori yawa chiriso kale mix nitangomva kuti achihana azichepetsa afuna kuile ntchito ndi APM
under DPP ine ndinatse kukatu kuntima chimwe muchinandizadza kuti basi Malawi uja akupita ku Canada osakhala Bagamoyo kumene tili pano opposite muntu wapagome ngumatengera anthu ku Bagamoyo slavery wanena momveka kuno kuti anakwera pamwamba paphiri la mulanje ndipo wakaona promised land ndipo akutitenga tosa akutinyamula akupita nafe kuti ali pamwamba paphiri la mulanjepo pasiso palizami kuti nkhani yokupita kumene ngati taina mu social media ndinamva kuti mwana wankulu wina wake mmodzi wanoka zimene mtandauzi wapangira malo kumulanjepo ndiye wakapezazo ndejere mene tukulika nawo ngane ya migodi ikhali paparamanda izi zomabisa zinthu kukasiya izi kwa malembo penazolelatu pa stock exchange kakuti amafuna kupanga lezi mtano kumalawi kulichani kwamba nimeona ngati zabodza ayi kumayi ndicho koma munamvapo apulezapambana zanama kuti ati Malawi aisa kamwere kisendera ingama yako kina kakuja kama pasipoti kaka kuti kanija kuti mpaka lero kuti si MPC mabobweta zambiri sikumanya kola zimenezi sangana kuli koma ntchito kulimbana ndi APM OAPM eya kudwala eya maijosi banda eya kuchita mwakuti nanga izi zolakwikazi akuzipimba bwanji kodi tu amala yakunena kuti musavutike profesa lero tamuona waminisanga ali solid ali solid mpakulu anapita ndo ndi akuti komatola mmene palili pano bwana chalala zingo lyako apa VM muzika pa Bluetooth speaker ife voti hata mawaka pangana zonda kuti tukatenga profesa atapita kutalika kodi chovutikira ndi chiyani mukamvutise munthu woti ubwino wake tinauona kale azinkaso nazungulira dziko lonse kana ngati awachinyamata analipo ali mabaibo mmanja popanga kampeni kuti chilichonse 4,000 enkatu chowavutira ndi chiyani amara apeza yawo it's a matter of compare alisangasa kwambiri honorable Chihana to afford akuti kodi profesa yo ngati mufuna zakaphwanya miyala kapena azikaima kwacha kwenawo kumunda kwacha kwera iye yonde kulamula dziko akuzwa kaya ndikale proven track record kodi even tikamagwira ntchito amada tabwesa ndi CV yani ntchito mumaziwa chani yes profesa profesa kuja pamamba kwambiri yakunja anaphunzira bwino aphunzirana kumeneko atakwera ku Malawi kuno inflation single digit yes ma interest rates kukhala ochipa and I think izi zino zilibwerese ku mbali inayena kuti misonkho taxation ndi ma tariffs ku Malawi kunoko zikwenda machifanta ya professor Arthur Peter Mutharika bwana misonkho inali yotsikirako inflation ya pomwepo sugar amene tikumulira lero sawo sitikuoda kwazo tikuziroza toka watiroza ndi chakwera chakwera waroza Malawi kuti asamamwishuka asamamwiti ndani yake pamene utsogoleri unali m'manja mwa Professor Arthur Peter Mutharika traki misonkho domestic imatoledwa 3.9 chakuti million almost 4 million yes sugar utetimagula 300 chakuti 600 chakuti akukwera achakwera ndi kutha kwawo kwa pagome akudumbisa msonkho uja kufika pa 12 million kuchoka pa irovotu kuchoka mudwangwa kuti ukapite pasika MRI kutolera 12 million pa track imodzi ngati ndikunama mukugulu muone kuti kodi mafusi ama wholesale kodi tauye ni domestic mulipira zingati kuujeni ku MRI mukamati kusa track ya sugar ndemu uganisa kuti sugar pamenepo angachipeso Professor Mutharika
amatani kuti ukuku azitulusa 4 million pa track zimene anzathu amalilimewa akupangisa kuti mpaka na 12 million pa track. Profesa akapita mtalika mngona ngati amapanga Bwanji. Sinapese mwayi owandikana nawo profesa koma ineyo ndi matsata dziko mmene likuyendera. Nakafufuza kana kali konse kuti tione shugayo saonedwa kunja. Ali konkuno chikuchitika ndi chani. Wina wakana ndionesa chisisi kuti likwero la mafuta ndikiti. Kumisongo matarifi wakwera. Misongo zimene ziso zopangisa kuti foreign investors azichita mantha kubwera muti. Nanga si akongola kwambiri ndalama ndoko Maroko banks ali kongolaso domestic borrowing inde imene ma interest yake alokwera kwambiri chifukwa chani mwana Nkhani nepekije alibe anthu ozola nawo kunja kuti akhoza kukongoza ndalama. Mwina anthu anakhala malemu Dr. Daniel Shefali moyo amene anayambisa mpingo wa Assemblies mwina anakapezera management koma ndi zero achakwera ndi zero ndipo ni madabwa pali maminista ena akhala kumayima pa podium chichewa ndi madisa pasanja ndikumalalika kutsindika za chitukuko za ubwino zimene zikuchitika boma lawo koma upita pa ground zero. Kodi si atenga vice president akuti kanali minister of trade tarifi makwera iya likonko. Minister of trade ujayo vitumbiko mumba inamena uchasini gomera alindika moyo kakuti chimene walamula chikale chiti chosa tsutsika munthu muzapeze yako mukamuyang'anisisa mayankhulidwe ake muzamusitadatsanga ndi chifukwa chake apolisi amatha kugwira mbava zimene zinakachola nyumba usiku wopanda iwo kukhalako chifukwa cha usitika cha mbava zija mwina afika pamalo kugulumuwa kutani pompasa kwambiri ndiye moyo wa mumba. Mukumbuka bani wodaija yabweresa zipinjo kwa Malawi. Bani wodaija kuti nakonza Mademo kukaronga. Session isinthidwe atsogoleri mukubwera pa 16 September. Tango sindanizi muone ma foreign investors abwere muno 1 million job ija izakhala mbili yakali izakhala mwina 5 million job creation mapita kusokoro sisa madama za kwantere isia kwantere fosa uzaneka paka tikakumbutsa zikwanje utsogolera wanje kodi Nkhani imeneyi yazikwanje ndi rule of law kumalawi kuno zikuyenda bwanji chifukwa muona kuti profesa atapita mtalika 2020 ija anthu analola kupanga demonstration. Yes. Atanenaso kuti tikavoteso kachiwiri sanapange mavuvu. Atanenaso kuti awina ndi achina kwantere sanapange mavuvu anachoka. Koma pano naona ma civil servants amafuna kudandaula. Chinaenda ndaona hapa lero mpaka na lero amene anamiwa zituzi zili nazo mpaka na lero chilonjezeni ya president kuti akwantere kuti akamatoka kunja akamabwera within 24 hours akanthu atagwira anthu akwatika kugwira muna amene akamene anthu amene anathawa mukataona koro anthu akudandaula mmudzi kuti mwanayo akutibera ndiye koro osamachita kanthu muzoti zimene amabazo amakapindula nawo koro koro limapindula nawo ndizosatheka. Inspector General wa polisi alipo Mayora komanso tini department ya CID ikuta Bwanji kukagwira house breaker kapena burglary wafuti breakers kwate amene zithunzi pa masamba mchezo zimaonesa kuti yongobewa kuti komanso mafoni kumayimbirana anthu amaponya ndizo ndizomvetsa chisoni.
20 ja anthu akawambira ku Mademo amapezeka kuti asilikali akawaperekeza nkhani manifestation kwambiri ndi ya kumenyedwa kwa anamiwa amenyedwa ndithu asilikali alipo. Mukuzoona kuti pamene pa anthu ali ndi ufulu kuti apange Mademo Malawi kuno tikapanga compare ndi mmene ufulu mmene Profesa Arthur Mutharika amapereka ndi ufulu mmene uperekedwa pano. Mukuzoona kuti zinthu zili motani. 2020 chikhala kuti achakwera adali pampando ndikuchula pa achakwera inu mundione IMCP mundione chikhala achakwera anali pampando izi zikozi zili vice versa bwezi anthu atafa muna yes anakalamula kuombera anakalamula kuombera Professor Arthur Mutharika ndikumpasa salute proven leader amene uja ndi statesman abambotu akati statesman sizitengera mpwepwa Professor Arthur Mutharika mbiri yake mdziko muno chizafufutika despite kukhala president. Sandi kamuleko kaluwa pa program kompano amene anakamba kunena kuti and the reason why I will agree with you kuti Professor Arthur Mutharika ndi statesman akuti nthawi imeneyo 1993 mmene amapanga kuti tupanga constitution ya Malawi yoti kupangira mwansangasanga anayang'ana anthu amene ali ndi ukadaulo odziwa maloya apa mwamba odziwa constitution law andi ku Malawi kunoko munthu amene anaona kuti katswiri na matetule anali Professor Arthur Mutharika. Anthu ampanga chipongwe 2020 sana limbane nawo anangochoka pano a professor anthu amapempha kuti mukaime akubwereranso kuzavomereza statesman angaposi pamenepo anakawina lona kaenda kana kuti Malawi unandipanga chipongwe pa 2020 mmene anangoperekera manominations paper kubengi kuti pamene pachatu Amalawi akutenga president dziko muno ndi professor mpulumutsi inde akutenga nga president wanafanya ndisa na kavoti inde koma ndamva chisoni kunena kuti kunali DPP manifesto launch ma TV sana kugwira ntchito akutinga network inasokonekera kumera kwa makra zinakaa Bwanji sisokonekera yachakwera sisokonekera koma yawo opposition ndizomvesa chisoni kuna kuti anthu madirector ena ma institution akuyuzira koma aziwezi nthawi ndikanyamata nthawi ndakuonani kumapereko nthathu sikulola ndakuonani munapita kumakanjira komanso munapita kukaona njanji chitukuko chimene IMCP apanga zitukuko zimene zikuoneka Bwanji m'maso zomvesa chisoni kunena kuti nditapita kumsanji ulowashire ndinakalwa mpaka Mozambique ndikumene njanji ikuoneka kuti ili function njanji anamanga awa vitumbiko mumba ndi timu yako vitumbiko mumba kulephera kumanga njanji kumangowonjezera mtengo wa machache za aitani a contract imene kuchoka pa 60 kusafika 130 billion ine nakaona ndi maso pa ground kuli Bwanji mwene kusapikiwa yes ndipo zisatengera wina wake kupita kukanamiza wanthu kumakanjira kwaona kupusa nchi yawo 0% olodontho limodzi moti $20 million anakatenga fa parliament inapanga approve $20 million yes inakatengera se uwani kilomita suna pangidwe makanjira mwena ndija iyo magaliro ku state house ma 50,000 amakana aundu aja kulake ndili zimene zonso zapangisa mabanki kukhala bankrupt ukapita ku banki lero akuuza kuti ubuke kanga kubuka matisi kashi yako tikamaenda between 2004 mpaka 2009 timaindi matravelers taxis zimatoma kuchanichani zese but umaita kubuka kuti ukatenge kashi yako
3 million 10 million wina wakana ndimbirane wa 8 million akuti ndatha mwezi sakunditano ndinkatenga banki yaikulu imene imadziwika kuti ndi anamandwa lero ali bankrupt peti kati mulipo ndalama zankakuti mwina atiuza bwino akachoka mbomamu kuti zinapita kuti mawu anu omaliza Mangochi tisanatseke programu iyi ndioti chani kwa Malawi imene tukavota pa 16 September pano inetu ndipempha Malawi aliyense amene anayenezedwa kulandira kovotera kacha si mwana mavutowa taona limodzi dziko ili tanamizidwa nthawi yayitali kwa zaka 5 tikachita kumpeya ndi ulamuliro winawo unali kumbuyo wa profesa sizidafike tupotere zikusonyeza kuti izi sizoti nkumakabwerezaso kuzivoterayi Amalawi mutu wako umasanza weka bulangata ili mutu kaigwirise ntchito pa 16 September ngombe yacha kwereka khala pafupi nditambala wakuda ndiyanguda ndi mtima wonse omveratu tuyamikeni kwambiri Mangochi kuti munapeza nthawi kubwera poti manifesto ya DPP yangotuluka kumene tifuna titu tikaindi tsiku loti tidzayilongosole kuita mbasula kuti kodi mmene mumulizotani mumuliza mbiri zaulimi tapangazija pano ma skulu osati kuti akuta ku skulu mwana pasika school fund tachosa school fund balile ku secondary school kulibe zoti iya mwana anapita kumaiso zolipira polike zolipira ku Mademo kupita mwana tikati skulu ya ulele chifo sichikalezeka ni cha ulele komanso kholo limene mwana wake sili kumpitiza ku skulu liva mlandu so sisi ngopanga skulu ya ulele kumaso nepanga kuti khale mandatory school ija wala kuti kholo lile ngalione sisi kuti mwana wakapita kuti ku skulu omveratu pamene pandi pamapeto pa program yathu ife kuno DPP podcast ndi anthu amene tikufuna kuwauza Malawi chilungamo cha proven leadership ya Professor Arthur Mutharika malingana ndi zintchito zimene professor amagwira atiuza Mangochi mumveka kunonera kuti Professor Arthur Mutharika ndi statesman utenga umene wa statesman unabwera kusokale pano ndiona kukamulepo kaluwa kunena kuti nthawi imene tinkapanga constitution Professor Arthur Mutharika anazichepesa kubwa uzapangana constitution ya Malawi 1993-1994 zisakuziwika kuti some years later some 15-20 years later adzafunika kukhala mtsogoleri wa dziko lino lero Professor Arthur Mutharika anapangidwa chipongwe wavomerezanso kuti atumikira Malawi ine ndimaona ngati kuti Mulungu amafuna kugwira ntchito ndife anthu aku Malawi tione chinthu chimodzi Professor Arthur Mutharika wapatsidwa nzeru kuchoka kwa Mulungu kuti asankhe Mai Jane Anza amene ankafuna kupulumutsa Malawi 2019 koma Malawi kusamba Jane Anza anakuuza ni straight Malawi ndakusambirani m'manja mistake mukupanga pano muzaona tsiku lina lero Malawi akulira sugar amene analipa 300 kwa doja lero alipa 6,000 koma sakupezeka fertilizer over 17,000 lero alipa 159,000 sakupezeka sugar ndi anthu ochokhala nzere kuno nduku cement analipa 7,000 lero alipa 32,000 chimanga chinalipa 7,000 payechi lero chilipa 80,000 kusonyeza kunena kuti under the leadership of Professor Arthur Mutharika the wise and dynamic leadership with experience connections and network all over the world imatha kutibweresera forex yambiri yotsika mtengo koma lero kupita ku banki forex kulibe kwacha imene kusowa kulipezeke fertilizer kulibe fuel Malawi tisapusisike kuti fuel abwete nilokani forex fuel lero mizere yakaniso yayamba wina amene amaenda nawo limodzi manganya kanthu mmatindo wa drama koma mu drama mwake wanena chikunena kuti fertilizer sizomauza anthu pa 16 September Amalawi akasankha ikakhala nkhani yonena kuti tipitirize kukhala pa nzere wa mafuta kapena tichoke tipitirize kulipira ma school fees kapena tichotse
tipitilize kulipira ma school fund kapena tichotse, tipitilize kugula fertilizer pa 150,000 kapena tichotse. Chisankho chili ndife a Malawi 16 September, koma ine ndi abanja langa tonse tagwirizana kuno. Watu ndi Professor Arthur Peter Mutharika, Jane Ansa, DPPOA, mlaike bwino.